це вибрати. Хто має проблеми з нирками? А я myślę, że nie 1%. 1% to ten, który już ma problemę i wie o niej, a na samej sprawie może даже 30%. Bo od dzieciństwa ludzie już mają w przedszkolu, w szkole wiele problemów z układem moczowym, płucowym, a tam wszystko razem. I to wszystko powiązane. Tylko ludzie nie zauważają te problemy, a kiedy już wybuchnie poważny problem, no to znowu oglądają informację, nie ma żadnych metod dla uzdrowienia nerek. Na dzień dzisiejszy, ile ja tam oglądał informacji, proponują tylko dializę.